Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dâteng. Bang Farouk. Tako' absennâ ta' buwâ, marèn. Èngghi, Bang Thaib. Marèn mau diwakilkan standby dhimèn. Waalaikumsalam, Ji Dahab, ghântè. Ngènjhâma bhuto ka Pancong sakejjhâ'. Korang samennit, angghuy, standby. Assalamualaikum, Pancong. Waalaikumsalam warahmatullahi. Èngghi. Ma' ta' èkonè, Pancong, bâdâ ghulâ, pon. Oh, èngghi, dhigghâl. Tako' ghi' ka'anno panjhennengngan. Kol saponapa bâdâ compo'na, korèng? Bâdâ terros mangkèn ghulâ nèka. Oh, èngghi, Pak Dahab. Èngghi, èngghi. Èngghi tako' ka, anu, ka Ambunten apa jâ pon Firman? Begitu, dhigghâl, ghâmpang, dhâggi', insyaallah, kan sampè' sèyang dhâggi' bâdâ, èngghi. Èngghi, èngghi, èngghi. Mon ana ko' ana ghulâ. Èngghi, Pak Dahab. Katon sè rebbhâk kènè', katon. Bânnya' ka'dinto. Mon terros sakalangkong, Pak Dahab. Dhigghâl dhâggi'. Insyaallah. Boleh, mon ana, Pak Dahab. Dhâggi' kaulâ langsung merapat. Begitu. Èngghi, Pancong sareng Dahab, mator sakalangkong. Ka'dinto pon dâpa' bâktona. Cek, cek. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kator, Bang Firman. Kaulâ Faruk mawakili Bang Thaib jhughân Hendri. Dilanjut. Assalamualaikum. Yang subur, Pak Firman. Ngabsen, standby. Kong Pak Haji Faruk atas kendalièpon mulai ghellâ' ghunèko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini, hari Kamis, tanggal 25 Maret 2021, kita bisa berjumpa kembali di acara absensi pagi sebelum acara Kauliah 371 dimulai. 15 menit ke depan frekuensi ini kita pergunakan untuk absensi pagi. Dipersilakan untuk teman-teman masuk pada wilayahnya masing-masing, biar sama-sama terpantau. Kalau ada yang kecil bisa dibantu, kalau ada yang kedabling atau kan bisa mengulang lagi di season berikutnya. Terima kasih atas perhatiannya. Dipersilakan standby semua. Saya catat pertama Pak Haji Faruk yang ada di Gulu-Gulu. Mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby, terpantau jhughân, langsung dicatat ka'dinto Bang Amar sè bâdâ è Tambuko, ngèrèng standby. Terpantau jhughân, ghellâ' sempat bergabung Kè Thaib sè dâri Kota Sampang, omben, mator sakalangkong Bang Thaib. Ngèrèng standby, terpantau jhughân yang mewakili Bapak Hendri sè dâri Perancak, ngèrèng standby. Tor langsung diabsen ka'dinto Abi Soib sè bâdâ Kalèbângan Bârâ', jhughânan Bang Musafir sè bâdâ Sogian, ngèrèng standby. Ka'dinto catet jhughân sè dâri Medellân, Bang Dedi, biasaèpon minim ka'dinto. Langsung dicatat, mator sakalangkong Bang Dedi Alamin sè bâdâ è Medellân, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan gendhing Lu'-Ghulu' Pamekasan, ya, torè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang subur, Pak Firman, standby. Kaiding. Bergabung, standby. Mister Otot, Betahan Bârâ'. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ronggolawi sè bâdâ Al-Karawi ikutan standby, Mas Firman. Assalamualaikum, Pak Firman. Raden Bagus ikutan standby. Assalamualaikum, Aci. Bergabung, standby. La tadâ'. Mlenteng warga anyar. Kemang jatuh. Garobung. Assalamualaikum. Bung Koneng ikutan mewakili Sirat Peng Jaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangantian mawakili Adin Muda, Pak Santeki. Ka'dinto Pak Firman ghântè. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bang Firman. Abdhina bergabung, standby. Assalamualaikum, Bang Firman. Abdhina jhughân bergabung, Rosi, Utara Polsek Pakong, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Banyak yang kedabling, kalau tidak disebut dipersilakan mengulang kembali. Dipersilakan dengan operator dan lokasinya. Pertama yang subur yang ada di Rumbio Timur, mator sakalangkong yang subur, ngèrèng standby, ta' loppa jhughân Bang Mamat sè bâdâ Lenteng Bârâ', jhughânan masyarakat Pungunyet, ngèrèng standby, ta' loppa jhughân Bang Kopet, ta' loppa jhughân Bang Ronggolawe sè dâri Karaè, Raden Bagus sè bâdâ Mandala, Kedhu Bârâ', ngèrèng standby, ta' loppa jhughân Bang Haji sè bâdâ è Sera Tèmor Bluto, ngèrèng standby, ta' loppa jhughân Bapak Tingkir sè bâdâ Talang Lao Saronggi, ta' loppa jhughân Waalaikumsalam Bung Koning sè bâdâ Sobu Karaè, mewakili jhughân Bang Sirat sè bâdâ Jempareng Dâjâ, ngèrèng standby, ta' loppa jhughân Mas Roy sè dâri Lembung Bârâ', ngèrèng standby, ta' loppa jhughân Mas Pengantian sè bâdâ Talaga Gending, ta' loppa jhughân dâ' ka Bapak Aladin, orang nomor satu di Talaga Gending, ngèrèng standby, ta' loppa mewakili jhughân Bang Aden Moda sareng Bapak Santiki sè bâdâ è Karduluk, ngèrèng standby, ta' loppa jhughân Bang Aka sè dâri Rumbio Tèmor, terros jhughân Bang Rosi sè bâdâ è Dâjâna Polsek Pakong, Pamekasan, ngèrèng standby. Ta' loppa jhughân Bang Kosen sè bâdâ è Ru-Bâru, sareng Mbak Melati, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng, ngèrèng. Sè ta' absen mengulang kembali ka'dinto, rekan Gending Lu-Ghulu, Pamekasan, ya, terus. Assalamualaikum. Belangkon ikutan standby. Assalamualaikum, Jaka Umbaran, Rumbio Tèmor, gabung. Assalamualaikum, Mamas, keluarga besar Makam Jena bergabung. Dalil Rombiah bergabung, standby. Assalamualaikum, HM, warga Anyar bergabung. Di kolor. Assalamualaikum, Opelan, Bilapora Bârâ' bergabung, standby. Assalamualaikum, ikutan dari Kota Bogor, mator sakalangkong. Al Barokah Kolopaen, assalamualaikum. Assalamualaikum, Kiapon bergabung. Darwin di Pakong. Standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bapak Anto sè bâdâ è Kota Sumenep, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Belangkon sè bâdâ è Saronggi, ngèrèng standby, terpantau jhughân Mas Jaka Umbaran sè bâdâ è Rumbio Tèmor, terros jhughân Pak Mamas sè bâdâ è Laon Makam Jena. Bersama keluarga besar, ngèrèng standby, terpantau jhughân sè Bang Dalil sè dâri Rumbio, terros jhughân Bang HM, warga baru, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Beni sareng Mbak Milna sè bâdâ è Kolor, Kota Sumenep, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Opelan, ngèrèng standby, terpantau jhughân Mas Kamandanu sè bâdâ pinggiran Kota Bogor, jhughân Al Barokah sareng Al Fadil sè bâdâ è Lu-Ghulu, ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Apon sè bâdâ è Rumbio Tèmor, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Big Boss Maharani Group, Mas Darwin sè dâri Pamekasan, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan Pantura, Pasongsongan, Ampunten, Ru-Bâru, Manding, Dâso', ya, torè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andai bergabung. Standby. Gabung. CH 290 Sumekar. Saka'dinto, ngèrèng kantor lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bias keamanan santri putri seumur hidup, ikutan standby. Pentol, agabung. È Giring, Kacamatan Manding. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mas Firman. 76 bergabung. Pak Wiro, Pak Ong, Pak Kirangan. Bergabung. Assalamualaikum, BRB di Arya Masjid Nurul Amin, Ibu gabung itu tadi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Pak Dahab sè bâdâ Lembang Tèmor, sè siap selalu memancarkan ka Aulia 371 Mandali Pengerat Suraèpon, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Andai sè dâri Karai, terros jhughân Mas Indra sè bâdâ è Lenteng Bârâ', sè aktif selalu jhughân memancarkan pengajian melalui pengeras suaraèpon, jhughân channel Santrios 290 Sumekar. Ngèrèng standby. Terpantau jhughân keamanan santri putri Bapak Dias. Ngèrèng standby. Terpantau jhughân titik nol Angkasa 2 Pak Acili Ali Mekki, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Lengser sè bâdâ è Giring, Kecamatan Mending, terros jhughân Bang Dion sè dâri Desa, terros jhughân yang punya 76 Mat Desu bersama Bang Wiro, Pak Paong sareng Pak Kirangan, mator sakalangkong, Mat Desu, ngèrèng standby. Terpantau jhughân yang mewakili Masjid Al Maunah, ngèrèng standby. Terpantau jhughân sè bâdâ è Lembang Bârâ', Pinter Saot, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Jaka sè dâri Manding, terros jhughân BRB sè dâri Bilapora Rebbâ, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan Pantura, ya, torè. Assalamualaikum, Panglima Kumbang bergabung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Go ahead. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mustami' sareng mustami'ah Jhurâghân Pacèng. Mator sakalangkong, kator polè. Assalamualaikum, Firmansyah. Assalamualaikum, Hilal Rombia Bârâ', Jalan Simpang Tiga bergabung. Assalamualaikum, Bapak Firman, ya. Nova bersama, apa, Musola Nur Muhammad ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Panglima Kumbang, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Adu sè dâri Rajun, Bang Guhet sè dâri Bilapora, terros jhughân Jhurâghân Pacè, Bang Mustami' sareng Mustami'ah sè bâdâ è pinggiran Kota Bogor, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Sultan sè dâri pinggiran Kota Bogor, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Hilal sè dâri Rombia Bârâ', mator sakalangkong, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Nova sè bâdâ è Lembang Bârâ', jhughân mewakili Musola Nur Muhammad, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan Tèmor, Kota Kalianget, Talango, Beluto, Sorongki, Lenteng, Bhâtowan, ya, torè. Ta' bâllu' gabung, ta' bâllu' gabung. Anten bâdâ è bâbâ, Pak Irwan. Ta' bergabung. Assalamualaikum, Firman. Kami juga ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Mas Ivan yang dari Batu Putih, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mbak Ana sareng Mas Joker sè bâdâ è Larangan Gending, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan Tèmor, Kota Kalianget, Talango, Beluto, Sorongki, Lenteng, Bhâtowan, ya, torè. Assalamualaikum, Mas Firman. Bang Sinol, Petal Bârâ', ikutan standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Firman. Dân kaulâ standby. Assalamualaikum warahmatullahi. Nur Abah Sinol bergabung. Pak Firman. Assalamualaikum, Bang Firman, orèng Sotara, Nora jhughân, standby. Assalamualaikum. Saudara Fir, Nora jhughân, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bang Sinol sè dâri Betal Bârâ' ngèrèng standby, terpantau jhughân Bapa' Anjeng sareng Mbah Lingling sè bâdâ è Kolor Kota Sumenep ngèrèng standby. Terpantau jhughân Karang Sabu sè bâdâ Limbung Tèmor ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Adi titik 0828 sè bâdâ è Saudara ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Rajib sè bâdâ è pinggiran Kota Bogor. Terros kalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby, ngèrèng terakhir ka'dinto ya, Tore. Assalamualaikum, Juni ikutan standby. Assalamualaikum, namanya Pak Jailani bersama rombongan sekitar ikutan, Mas Firman, ya, standby. Assalamualaikum, Putra Petapan bergabung, Bang Firman. Burhan Taungan. Salam. Ahol, ahol bâmèrè, ahol bâmèrè, Bang Firman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bang Junet sè bâdâ è Lenteng Bârâ', ngèrèng standby, terpantau jhughân Mas Jai bersama masyarakat sekitar Pemunyit. Ngèrèng standby, terpantau jhughân Mas Burhan sè dâri Gending, terakhir Mas Ahol sè dâri Bâmèrè. Ngèrèng sadhâjâna langsung standby untuk mengikuti Kauliya 371, saporana sabellunna manabi bâdâ sè ta' absen. Insyaallah lagghu' bisa tapangghi polè. Pengabsen pertama Bang Amar, terakhir Bang Ahol Bâmèrè. Terros kalangkong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Raja sè jauh, Bos. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أصبحنا وأصبح الملك لله. وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين، ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد باللسان الجامعة بالحضرة الواسعة، صلاة تمد بها جسمي من جسمه وقلبي من قلبه وروحي من روحه وسري من سره وعلمي من علمه وخلقي من خلقه ونيتي من نيته ووجهتي من وجهته وقصدي من قصده، وتعود بركاتها علي وعلى أولادي وعلى أصحابي وعلى أهل عصري يا نور يا نور يا نور، اجعلني نورا بحق النور. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du. Para pendengar, para pemirsa, pencinta setia Qauliyah 371, sè sadhâjâna insyaallah sami-sami èmolja'aghi Allah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Wabil akhas sadhâjâ para kiyaè, ma'kaè, kiyaji, ghuru ngajhi. Sadhâjâ jhughân para ustad, para ustadzah, sadhâjâ para ulama, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, otamaèpon sadhâjâna kiyaè atabâ di antaraèpon sè soddhi nètènè Qauliyah 371. È pagi arè samangkèn sè lerres neng è tangghâl 11 Sya'ban. Neng è tangghâl 11 Sya'ban 1442 Hijriyah, otabâèpon bersamaan asareng tangghâl 25 Maret 2021, dâ' ka sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ mator Bânnya' sakalangkong. Ca-kanca tor tan-tarètan bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè istiqomah setiap pagi memancarluaskan Qauliyah 371 ka'dinto. Sè diperluas melalui sambungan dhâri frekuensi sèttong ka frekuensi sè laèn. Otamaèpon dhâri frekuensi 2 meteran ke 2 meteran yang lain. Saè sè melalui organisasi ataupun juga tidak, akadhiyâ sè dipancarkan melalui frekuensièpon ORARI. Organisasi Radio Amatir Indonesia, otabâ jhughân sè melalui frekuensièpon RAPI, Radio Antar Penduduk Indonesia, ataupun jhughân sè dipancarluaskan melalui internet otabâna FM radio. Otabâna jhughân sè langsung diperluas Qauliyah 371 ka'dinto lèbât pengeras-pengeras suara, speaker-speaker. Saè dhâri masjid, ataupun jhughân musholla, ataupun jhughân dhâri po'-compo' bâng-sèbângnga. Sè dâ' sadhâjâna dhân kaulâ ngatorraghi jhughân bânnya' sakalangkong. Tor sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, tor jhughân mandhâr sadhâjâ kèngèng bâlessan ghânjhârân sè rajâ dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâggi' madâpa' dâ' dhân kaulâ sadhâjâ dâ' pagi mangkèn. Mandhâr moghâ dâpa'na dhân kaulâ dâ' pagi mangkèn nèka abhâkta'a catetan manabi pagi mangkèn bhâkal dhâddhi pagi sè lebbi bhâghus, lebbi saè, lebbi amanfaati, lebbi aghunai, lebbi masalamet, lebbi masukses, lebbi matekka hajhât dâ' ka sè èridhoi Allah, ètèmbhâng dhâri arè sè bâri' tor pagi sè bâri'. Sè ka'dimma manabi dâ' ka dhân kaulâ tugas èngghi panèka pagghun. Coma harapan pagghun tugassa, coma nilai kerjaèpon sanaossa jhughân, ya, kadhâng atamba jhughân kadhâng korang. Mandhâr-mandhâr sadhâjâna panèka kèngènga partolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaangghuy bisa paddhâng dâ' bâ'-abâ' manabi lebbi ngontongè, lebbi mapojhur tor lebbi mabhâjhrâ. Sè èarep tadâ' laèn bhâjhrâ dhâri dhunnya kantos dâ' alam akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Èngghi tanto bisaos panyabis dhân kaulâ kalabân abhâkta Qauliyah 371, dâ' ka sadhâjâna para pendengar, dâ' ka sadhâjâna para pencinta, dhâri ka'dimma Qauliyah 371 andi' ajhâghân tello'an. Sè ajhâghâghi èngghi sè ghun-pagghun. Tèghâl jhâ' bhusen. Tèghâl jhâ' bhusen. Maskè ghun-pagghun sè ajhâghâghi, tèghâl jhâ' bhusen. Ajhâghân sè partama, coma sabellunna dhân kaulâ ngatorraghi ajhâghân-ajhâghân sè kasebbhut, dhân kaulâ berharap panyabis dâ' ka sadhâjâna para pendengar, para pencinta, Manabi Allah tetep aparèng kasèhatan dâ' sadhâjâna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Karna mon ta' èdu'aaghi sapanèka, ghi terutama dhâng kaulâ dhibi' sè budhu, dhâng kaulâ dhibi' sè nèngkè' pangaonèngan, dhâng kaulâ dhibi' sè bânnya' dhusa. Sè ta' pernah apangrasa rajâ nè'matta kasèhatan nèka bilâ èjhâlânè nèng è masa sehat nèka. Maksodda nèng è masa sehat, pas ta' apangrasa jhâ' mon kadhâng abâ' nè, jhâ' mon abâ' nèka napa ghi? Ngadhebbhâna sakè', ngadhebbhâna songkan. Orèng sehat nèka kan ngadhebbhâna songkan, ngadhebbhâna sakè'. Ngadhebbhin panyakèt. Kadhi ponapa terro bârâssa, kadhi ponapa terro bârâssa, kadhi ponapa terro bârâssa orèng-orèng sè songkan. Maka kalabân arepan jhughân moghâ-moghâ Kuliah 371 acabis sè pas mangghi'i para pendengar, para pencinta sadhâjâ panèka dâlem kabâdâ'ân songkan. Mandhâr-mandhâr panyongkanna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èghântè'ana sehat, èghântè'ana bârâs. Èghântè'ana sehat, èghântè'ana bârâs. Terros jhughân moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala panyakè' sè lampon la dâpa' mandhâr-mandhâr dhuli èangka'a sareng Allah, dhuli èpaèlanga sareng Allah. Dhâr dhuliyâ èparèngè mangghi'i bukona tamba. Tor sè dâlem kabâdâ'ân kèngèng kasongkanan ka'ènto, terutama dâri keluarga, mandhâr-mandhâr parèngna sabbhâr. Tetep semangat berusaha kaangghuy berobat, kaangghuy nyarè tamba. Tor ta' korang nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr teteppa sesuai kalabân panyo'on, sè ta' sehat, ta' sehat, mandhâr dhuliyâ èparèngana sehat, bârâs, salamet. Amin ya rabbal alamin. Karna dâri rajâna sehat, dâri rajâna sehat maksodda, dâri pentingnga kasehatan, dâri nè'mat sehat sè aghung panèka. Orèng bilâ la songkan, ma' tadâ' sè ètanya'aghi bilâ sè bârâssa, bilâ sè bârâssa, bilâ sè bârâssa. Bilâ sè bârâssa, bilâ sè bârâssa, bilâ sè bârâssa. Sabhâligghâ orèng sè ta' sehat, sabhâligghâ orèng sè sehat. Sabhâligghâ orèng sè sehat, ta' kèra berharap, "Bilâ ko' iyâ sè sakè', iyâ? Bilâ ko' iyâ sè sakè'?" Ta' kèra. Dhâddhi torè jâgâ kasehadhân nèka. Terutama è masana dhân kaulâ sehat, jâgâ macem-macem dhâ'ârân, makanan sè ta' bersè. Jâgâ dhâ'ârân sè ta' bersè. Terutama ta' bersè can aghâma. Jâgâ dhâ'ârân sè ta' bersè can aghâma. Ponapa dhâ'ârân sè ta' bersè dâ' ka aghâma? Ghi dhâ'ârân sè nyambi tahlukah. Dhâ'ârân sè nyambi tahlukah. Dhâ'ârân sè nyambi karosaghân. Ghi rosaghâ bhâdhân, bisa-bisa sampè' ngarosakaghi iman. Kadhi kaulâ bân panjhennengngan tetep jâgâ makanan-makanan haram. Jâgâ makanan sè diharamkan. Jâgâ makanan sè èlarang. Tor jhughân kaulâ bân panjhennengngan kodhu ajâgâ kasèhadhân panèka dhâri makanan-makanan sè nyebbhâbhin bânnya' dhâddhi somberna-somberna panyakè'. Napa polè jhât pon la nèng è dhâlem abâ' nèka bâdâ tè'-kettè'-tè'-kettè'an panyakè'. Torè jâgâ. Karna dhâri sehat nèka, tarètan, pastè nombuwâghi bânnya' sempat. Kaulâ bân panjhennengngan bilâ ampon la sehat, nèng è dhâlem kasèhadhân nèka bânnya' sempat pasanan, bânnya' sempat. Mangkana kalabân kasèhadhân sè mon kodhu kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ anikmati dâ' kasèhadhân panèka. Kadhi ponapa kasempadhân dhâlem sehat panèka sè bisa'a èjhâlânnaghi sareng kabâdâ'ân, èjhâlânnaghi sareng abâ' nèka. Kadhi ponapa sè salalu, kadhi ponapa sè malo-lowa. Bhunten, kaulâ panèka andi' sempat sè saè, andi' sempat sè bhâghus. Nga' è pagi mangkèn bisa nyempattaghi mèrengngaghi Qauliyah 371. Dhâri sè ampon la èatorraghi setiap pagi, Qauliyah 371 tetep ngajhâk kalabân tello' macem ajhâghân. Ngajhâk partama, ngèrèng sadhâjâ sami-sami mabânnya'a adzikkir dâ' ka Allah. Sè nomer duwâ', ngèrèng sadhâjâ maongghuwâ asokkor dâ' ka Allah. Sè nomer tello', ngèrèng sadhâjâna ngajhiyâ, ajhârâ, mowangnga dâ' ka kabudhuwân, kalabân mateppa'a mabhendherrâ pola tèngka, mabhâghussâ pola tèngka, sapanèka jhughân lebbi-lebbi pangabhâktèyan dân kaulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma sè ta' lopodhâ dhâri sè ècontowaghi tor sè èlampa'aghi Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè saèngghâna bhâdhân kaulâ sadhâjâ kalabân nyontonè sadhâjâ pangabdhiyân dhâri ponapa sè èlampa'aghi Kanjeng Nabbhi, pola panèka sè dhâddhiyâ lan-jhâlânna dân kaulâ kèngèng syafa'atta Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para pendengar, para pencinta Qauliyah 371 sè bhâdhân kaulâ hormatè. Bâri' berakhir sempat bâdâ nèng è dhâbu dhâri Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ca'èpon, "Asyaddul a'mali tsalasatun. Asyaddul a'mali tsalasatun." Palèng sangetta lalakon, palèng berrâ'na lalakon. Lalakon sè berrâ' nèka tsalasatun panèka bâdâ tello'. Coma dân kaulâ bâri' ampon la ngatorraghi berrâ'na mongghu orèng-orèng sè iman. Berrâ' ghellâ' kaangghuy orèng-orèng sè iman. Èngghi mon orèng sè ta' iman, yâ ta' nemmo berrâ', ma'. Sè jhâdhâ pas ta' alako. Ta' alako ka ponapa sè lakar mangkèn èpakon. Pas lo-malolo can karep. Lo-malolo can keinginan. Lo-malolo can kemauan. Terus sarta ta' toman bâs-ngabâs ka apa sè èkaterroè. Kor la èkaterroè la èsarè, kor la èterroè la èbelli. Èbelli kor la èkaterroè èlakonè. Ponapa dhâri sè tello' kasebbhut? Sè partama, ca'èpon bâri' ampon insafur rajul min nafsihi. Aghâbâyâ adilla manossa dhâri abâ'na dhibi'. Karna padâ hakèkaddhâ tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ èmot dâ' ka dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan." Saongghuna Allah, kèra ghâllu dâlem terrosanna ayat. "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba." Èngghi. "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Ya'idzukum la'allakum tadzakkarun." Innallaha, saongghuna Allah, ya'muru, panèka marènta Allah. Innallaha, saongghuna Allah, ya'muru, panèka marènta Allah. Marènta bil adli, kalabân adil. Marènta bil adli, kalabân adil, bainan nas. Marènta jhughân wal ihsani, bân aghâbây bhâghus, ila jami'il khalqi, dâ' ka sadhâjâna cipta'anna Allah. Nah, bilâ berbicara soal adil ka'dinto, bahwa nyata-nyata èpangghi'i kaadilan panèka bâdâ macem tello'. Adil è antarana manossa nèka sareng Allah, adil manossa è antarana napa? Adil è antarana abâ'na bân adil è antarana makhluk-makhluk Allah. Dhâddhi adil dâ' Allah, adil dâ' abâ' dhibi', adil dâ' ka makhluk ka Allah. Dhâddhi macem tello'. Karena kaadilan nèka, tan-tarètan sadhâjâ kaulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagian daripada akhlakul karim. Bagian daripada akhlakul karimah. Napa polè akadhi kaulâ bân panjhennengngan adil dâ' ka Allah. Bârâmma sè èkoca' adil dâ' ka Allah? Maksodda hubungan kaulâ bân panjhennengngan sareng Allah nèka kodhu adil. Dhâddhi maksodda, èngghi ca'èpon dhâbu-dhâbuna olama kona. Sè èkoca' adil ka Pangèran rè, Cong, mèlè hakka Allah attas bâgi'na abâ'na. Bân ngadâ'aghi ridhona Allah attas pangaterrona napsona. Salaghina kaulâ bân panjhennengngan tapangghi dâ' ka hakka Allah, walaupun neng è dhâlem abâ' pon la mangghi bâgiyân-bâgiyân sè mon kodhu abâ' panèka anè'madhi ompamana. Pagghun kaulâ bân panjhennengngan adhimènè hakka Allah. Salagi'en bâdâ hakka Allah, maka tettep kaulâ bân panjhennengngan nèka mèlè hakka Allah daripada sè laèn, daripada bâgi'na abâ'. Dhâddhi, parompama'anna, kaulâ bân panjhennengngan mon andi' otang zakat. Kaulâ bân panjhennengngan, ompamana, conto ghi, kaulâ bân panjhennengngan mon andi' otang zakat, bân jhughân tabhârengan andi' otang ka bâgi'na abâ', mon padâ manossana, maka tettep kaulâ bân panjhennengngan ngadâ'aghi nyerraèn zakat. Dhâddhi, som-mosom padi nga' mangkèn nèka, jhâ' lu kabhuru nyerra'na otangnga ghâllu ka padâ manossana nèka. Mon la dâpa' bâdâ nisab nèng è hasèlla tanèna kaulâ bân panjhennengngan, torè zakatta nèka tekkanèn kadâ'. Mangkèn ampon la para' bânnya' orèng ta' arèken dâ' zakat nèka. Dhâddhi zakaten ghâllun. Baru kemudian samarèna kaulâ bân panjhennengngan azakaten, baru kaulâ bân panjhennengngan nyerraèn otang. Karna nèng è dâlem zakat nèka bâdâ hakka Allah. Ya, hakka manossa jhughân. Dhâddhi ta' kadhibi'. Mon otangan-otangan biyasa kan ghun hak manossa bisaos. Allah. Pas kaadilan pon jhughân ca'èpon è antarana abâ'na dhibi'. Dâ' emma sè èkoca'aghi adil ka antarana abâ' dhibi', ya rèng kona jhughân, rèng seppo kona jhughân adhâbu, "Jhâ' sampè' nèbâ'aghi abâ' ka sè sala, jhâ' sampè' nèbâ'aghi abâ' ka sè kalèro, jhâ' sampè' nèbâ'aghi abâ' ka sè rosak." Lha nè nyamana adil ka abâ' dhibi', ya. Dhâddhi mon ghi bhender, ma'. Mon ècontowèn ca'èpon dhâbu, asyaddul a'mal tello', palèng malarat amal nèka bâdâ tello'. Pertama, insafur rajul min nafsihi. Tadâ' laèn manossa nèka kodhu berangkat kaadilan nèka dâri abâ'na dhibi'. Dhâddhi adil manossa dâ' abâ'na dhibi' nè, ma', èngghi nèka, nyegghâ abâ', nyegghâ abâ' dâri sesuatu sè bisa nyambi rosak dâ' ka abâ'. Nyegghâ abâ', manyimpang abâ', maondur abâ' dâri hal-hal sè bisa maghibâ rosak dâ' ka abâ'. Terutama bilâ abâli ghi, ma', dâ' ka dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Nèka termasuk bagian daripada adil kaulâ bân panjhennengngan. Sè ka'dimma kalabân ajâgâ, kalabân alako dâ' ka ponapa sè èparènta Allah, kita selaku orèng sè iman, èpakon jâgâ abâ' dâri lèn-jhâlân atabâna panyebab-panyebab sè bisa kaulâ bân panjhennengngan maso' dâ' naraka. Dhâddhi, mon ca'èpon pangartè'anna ulama, sabâgiyân adhâbuwâghi sè èkoca' adil ka abâ' dhibi' ro dâ' remma, man'uha amma fihi halakuha. Man'uha fihi, man'uha, man'uha amma fihi halakuha. Dhâddhi nyegghâ abâ' sopajâ abâ' nèka ta', nyegghâ abâ' dâri parkara sè nyambi rosak ka abâ'. Lebbi-lebbi ghi rosak ka akidah. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan jâgâ to-poto nè, ma'. Jâgâ dâ' remma ghi kita selaku orèng sè lakar dhâddhi to-potona orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah. To-potona Ahlus Sunnah wal Jamaah. To-potona para bângaseppo Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dhâddhi na'-ana' poto kaulâ bân panjhennengngan jhâ' pamaso' ka pendidikan sè di luar kita pendidikna orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ma' ta' nyambiyân salbut dhâggi' kona. Tako'-tako' bisa kaulâ bân panjhennengngan èkoca'aghi, napa ma' tacabbhur abâ' bân kalowarga dâ' ka hal-hal sè korang bhâghus, sè korang teppa'. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' pang-ghâmpang abâ' nètèpaghi ana' poto ka sèttong lembaga pendidikan sè ta' jelas mon è lembaga nèka napa sè èajhârraghi ka ana'. Ataupun nyata-nyata itu memang sudah jelas, tapè nyatanya tadâ' manfaat, tadâ' ghuna, malahan ghun arosak ka akhlak. Kèng bâdâ pendidikan sapanèka. Bâdâ, ma'. Jadi kadhâng-kadhâng dhâri pendidikan sè bhâghus pakèng dhâddhi jhubâ'. Mè' bâdâ sapanèka, iyâ ta' tao. Terutama pendidikan-pendidikan sè nyambi dâ' ka ana' poto kaulâ bân panjhennengngan ta' tao hokomma Allah. Ya, bisa jadi mon kaulâ bân panjhennengngan ta' nyala'aghina lembaga, ta' nyala'aghina pendidikan panèka, kita sendiri ini kodhu èsala'aghin. Kenapa kaulâ bân panjhennengngan sè la ta' onèng mendidik ana' dhibi', ternyata èdidi'aghi, èpasakola, èpangajhi, èpasakola, èpaajhâr ka pendidikan-pendidikan sè nyata-nyata ana' nèka sajân tamba jhâu dhâri Allah. Malah kadhâng-kadhâng bâdâ pendidikan sè memicu dâ' ka ana' poto kaulâ bân panjhennengngan untuk selalu bisa berbuat maksiat. Asakola, ca', nyarè èlmo, ca'. Tapè èghâbây kasempadhân dâlem pendidikan nèka abâ' apacaran. Berbuat perbuatan maksiat. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Nèka bi' sakabbhina pagghun kita rèng towa nèka sè lo-mèlo, ma'. Kana kullu dzambin amilahul waladu ala abihi. Apa kabbhi sè diperbuat ana' dâri perbuatan-perbuatan maksiat itu, maka èngghi jhughân èpamèloaghi dusana dâ' ka kita rèng towa nè. Yâ, makè kadhâng-kadhâng rèng towana makè mathetteng, moter tasbih dâri tasbih sè bungkol dhâddhi pèppa'. Mon sala mengarahkan pendidikanna ana', ana' bisa selalu mudah berbuat maksiat. Adâ' karè pèppa' tasbihna rèng towana, ma'. Karè pèppa' tasbihna. Napa polè pas sampè', duh, ya Allah. Pas lebur mènom, pas lebur nyabu, lebur nyerghu'. Mangkana è dâlem Al-Qur'an ampon la nyata, "Qu anfusakum," jâgâ abâ'na. "Wa ahlikum," bân jâgâ kalowargana. Naron, èjâgâ'aghi napa? Naron, dâri sesuatu, dâri tèngka pola, dâri lalakon, dâri penyebab-penyebab sè bisa nyambi abâ' bân kalowargana maso' dâ' narakana Allah. Dhâddhi, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan nèbâ'aghi ka sesuatu sè nyambi rosak, sè nyambi calaka', sè nyambi karogiyân, Sè nyambi tadhâ'ân kasalameddhân, sè nyambi tadhâ'ân kaontongan dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Itulah kaulâ bân panjhennengngan nyamana adil ka abâ' dhibi'. Kaadilan berangkat dâri abâ' dhibi'. Jhâ' endâr nuntut kaadilan ka sè laèn. Mon ghi' abâ' ghi' ta' bisa nempataghi abâ' ka sè èridhoi Allah. Abhâjâng ta' abhâjâng, apasa ta' apasa nuntut kaadilan. Berangkatlah kalabân adilla abâ' ghâllu. Anapon adil kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka sasama, tadâ' laèn èngghi panèka mapaddhâng abâ' aghâbây bhâghus ka sè laèn, mapaddhâng abâ' aberri' manfaat ka rèng sè laèn, bân nèngghâllaghi karocèyan-karocèyan, baik sakonè' atau bânnya', ka orèng laèn. Dhâddhi jhâ' aghâbâyân rocè ka orèng. Jhâ' aghâbâyân rocè ka rèng laèn. Jhâ' aghâbâyân rocè ka bhângsana. Jhâ' aghâbâyân ta' jujur ka bhângsana. Jhâ' aghâbâyân khianat ka bhângsana. Torè aparèng tor aberri'â kamanfaatan tor pèghuna-pèghuna bânnya' ka bhângsa kaulâ bân panjhennengngan. Tamaso' jhughân ka naghârâ kaulâ bân panjhennengngan. Mon aghâbây bhâghus ka bhângsa, berarti kaulâ bân panjhennengngan siap ta' ngarosak naghârâ. Mon kaulâ bân panjhennengngan aghâbây bhâghus ka manossa, itu hal penting, hal sè tamaso' èparènta'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, pon jhughân kaulâ bân panjhennengngan menjaga napa? Èngghi nèka ta' aghâbây karosakan dâ' ka naghârâ. Ta' aghâbây karosakan dâ' ka naghârâ. Mangkana kaulâ ngarep dâ' ka pamimpin-pamimpin pamarèntahan nèka, jhâ' jhâr-ngajhârin ta' disiplin ka ra'yat. Jhâ' jhâr-ngajhârin ta' disiplin ka ra'yat. Begitu juga aparat pun juga iya. Kaulâ mènta dâ' ka aparat-aparat sopajâ jhâ' aghâbâyân roco ta' disiplin ka ra'yat. Mon sampè' ra'yat dhâddhi bângal, mon sampè' ra'yat ta' bisa èator. Dhâddhi mon ra'yat èator ta' endâ' nèka jhâ' panglo sapa? Dhâbuna Imam Ghazali, dhâbuna Imam Ghazali, "Fasadur ra'iyyah bi fasadil umara." Fasadur ra'iyyah bi fasadil umara. Rosak ra'yat nèka ghi' kalabân rosakka pamarèntana. Ra'yat èpaksa sopajâ ta' jhubâ', ra'yat èpaksa sopajâ baik, ra'yat èpaksa sopajâ ta' jhubâ'. Tapè mon pamimpin pamarèntana ngajhârin jhubâ', Ompamana nèka, ompamana ra'yat bilâ ngèco' èokoma. Dhing pamimpin pamarèntana sè koruptor, sè co'-ngèco' pas ta' èokom. Palèng mon èokoma 2 taon èkalowar. Èsabâ' nèng kennengngan sè man-nyaman. Dhing sè ghun ngèco' ajâm, ngèco' embi' ro, buk-buka ko sè loka'an kabbhi. Aro padâ, aro adâ' remma, bâli kaadilan kan tadâ' dhika, Ma'. Ya, padâ man adil orèng nebbhâk perrèng. Dâ' remma orèng adil orèng nebbhâk perrèng. Bhender ètebbhâk è tengnga'an persis. Perrèng bungkol tebbhâk tengnga', plak. Ngene, perrèng bungkol tebbhâk tengnga', prak. Kaangghuy mapèsa perrèng panèka, Ma', dâri tebbhâghân nèka sèttongnga èghânjhâ, sèttongnga èangka'. Ini mè' kaadilan jârèya. Sèttongnga èghânjhâ, sèttongnga èangka'. Dhing teppa' kabâgiyân pamarèntana èangka', dhing teppa' kabâgiyânna ra'yat èghânjhâ. Ngarèng nebbhâk perrèng rowa la. Ghi bâdâ terrosanna mon polana dhâbu nèka, Ma'. Dâri Imam Ghazali, "Fasadur ra'iyah," rosakka ra'yat, "bi fasadil umara," kalabân rosakka pamarèntana. Ya, dâri pamimpin-pamimpinna mungkin. Dhâddhi, mon bâdâ dhâng-ondhâng sè lakar nyata-nyata patèn, dhâng-ondhâng napa? Iyâ, togghâl dhâng-ondhâng 45, ompamana kan patèn ta' lèng bâ-bâ. Nèka sè arosak kadhâng-kadhâng ondhâng nèka kan diawali dâri pemimpin-pemimpinna, Ma'. Dâri pemimpin-pemimpinna. Nah, dhâggi' èkataowèn bân ra'yatta, jhâ' mon pamimpinna sapanèka. Ta' ghâl-tongghâl orèng ngimamè masjid, ngimamè solat è masjid rowa, Ma'. Mon la imamma bhâtal, ya lobâr kabbhi makmumma nèka. Kecuali makmum sè pènter. Dâremma, tao ka bhâtalla imamma. Mon tao ka bhâtalla imamma, kan bisa-bisa jadi mon saat mendadak kadhâ' panèka mufaraqah. Ya kalowar sè ro'-noro' pamimpin nèka. Ya, maksudnya sè ro'-noro' lako jhubâ'ân pamimpin nèka. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon imamma bhâtal, ya bhâtal kabbhi. Mon imamma rosak bhâjâng, ya rosak kabbhi makmum. Dhâddhi, pamimpin sapanèka jhughân. Jhâ' lo-panglo sapa ra'yat mon ngèco', jhâ' lo-panglo sapa mon ra'yat mon nyabu, jhâ' lo-panglo sapa mon ra'yat ngènom. Jhâ' kabbhi contoh dâri aparat-aparat ro, pamimpin-pamimpin ro. Dhâddhi, makè ta' èkabâlâ'â, ma', "Satubdi lakal ayyamu in kunta jahilan." Makè dhâddhi, ca'èpon ulama, makè ta' èkabâlâ'â. Rosak kacurangnga rocèna pamimpin pamarèntahan kaulâ bân panjhennengngan, makè ta' èkabâlâ'â. Pagghun Pangèran sè ngabâlâ'â, ma'. Pagghun Pangèran ngabâlâ'â ka ra'yat nèka. Dhâddhi ra'yat pagghun-pagghun tao. Dhâddhi roco ra'yat nèka, pas. Dhâddhi roco ra'yat nèka pas ta' hormat ka pamimpin pamarèntana. Dhâddhi mon èsoro kita kodhu to'at ka pamarènta, ya ta' kèra to'at, la. Kadhâng-kadhâng pamarèntana ghun pas ngancam-ngancam sè ngokoma. Pas ngancam-ngancam sè ngokoma. Lu-ghâllu jhâ' pas ngokom-ngokom sapanèka. Jhâ' aghâbây kasempatan ka kakobâsaan, jhâ' aghâbây kasempatan atas kakobâsaan. Torè ayomi, torè lindhungin ra'yat nèka pasenneng, pabhunga, pajembhâr. Kalabân pola tèngka dâlem pamarèntahan nèka. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Wa fasadul umara. Nah, bâdâ engkèn, bâdâ terrosanna nèka, ta' kadhibi' la, ta' sapanèka ghun lafal. Dhâddhi fasadur ra'iyah, rosakka ra'yat bi fasadil umara. Kalabân rosakka pamarèntahanna, alias pamimpin-pamimpin pamarèntahanna. Wa fasadul umara, anapon dhinèng rosakka pamimpin pamarèntahan nèka, bi fasadil ulama. Ah, rèya. Di-budina dhâddhi ka ulama. Bi fasadil ulama. Dhâddhi rosakka pamarèntahan itu pun juga sumbernya dari rosaknya ulamanya nèka lho. Nah, ma' pas bisa dhâddhi ulama ngarosakèn ka pamimpin pamarènta, nah, iyâ karena ulama teppa' ka ulama sè rosak. Karena mon ulama-ulama sè ta' rosak, ta' kèra marosak pamimpin pamarèntahan. Ta' kèra. Sè ngarosak ka pamimpin pamarèntahan, iyâ ulama-ulama sè satongghâl kèya rowa. Ulama sè rosak rowa. Dhâri napa? Wa fasadul ulama bi hubbil mali wal jah. Bi hubbil mali wal jah. Rosak ulama nèka karena ulama la cinta arta, cinta dhunnya. Ulama la cinta arta, cinta dhunnya. Bân jhughân cinta pangkat. Pas nyarè pangkat-pangkat kadhunnya'an kèya, makè kèyaèna, makè ulama'an. Nah, nèka sè nyabâbbhâghi rosak. Nèka bânnè can kaulâ, nè. Kaulâ tokang madâpa' nèka. Nèka kaulâ tokang madâpa', kaulâ corong, corong, corongnga sapa? Corongnga Imam Ghazali. Ghun madâpa' dhâ-dhâbuna Imam Ghazali. Dhâddhi, ca'èpon Imam Ghazali, rosakka ra'yat dhâri rosakka pamimpin pamarèntahanna. Pamimpin pamarèntahanna rosak karena rosakkana ulama'na. Ulama'na rosak karena ulama'na lebur dhunnya bân lebur pangkat. Ngajhâr, Kè. Molang, Kè. Ra'yat ghi' cè' bânnya'an sè budhu, Kè. Ra'yat ghi' cè' bânnya'an sè budhu. Ra'yat bânnya' sè budhu, Kèyaè. Bânnya' sè ta' tao solat, Kèyaè. Bânnya' sè ta' tao ngajhâlannaghi ibâdâ sè teppa', Kèyaè. Torè molang, Kèyaè. Jhâ' ro'-noro' abâ'na mimpin daerah, jhâ' ro'-noro' mimpin daerah, jhâ' ro'-noro' mimpin daerah. Dina bâgi ka sè jhâ' lakar adduwân. Iyâ, kecuali ambu ghâllu, mè' bisa ambu ghâllu. Jhâ' dhâddhi kèyaè lu, ro. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, mangkana kaulâ ngarep untuk Sumenep nèka ghi, untuk Sumenep. Kan empat periode Sumenep nèka kan èpimpin kèyaè, Ma'. Sè samangkèn panèka, 2020 akhir, pemimpin pemerintahan Sumenep panèka ampon la bânnè dhâri kellas, bânnè dhâri bhângsa kèyaè. Dhâddhi, pola-pola èpangghi mangkèn manabi karosakan bân bhuntenna pamimpin kaulâ bân panjhennengngan mon la napa è kèyaèna bhâghus bân bhuntenna. Kan sanèka, Ma'. Dhâddhi mon kèyaèna ampon la kabbhi padâ lebur ka dhunnya, lebur noro' ka pangkat kèya, ya, maka pamimpinanna rosak kèya pagghun nè. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi berharap kalabân kapemimpinan anyar Sumenep nèka, mandhâr-mandhâr, ya, can sè biyasa kuliah 37 adhâbuwâghi. Sè samangkèn dhâr bhâghusna tèmbhâng bân sè bâri', kan, nè, Ma'. Si pemimpin yang ada, yang baru sekarang untuk Sumenep, mudah-mudahan itu lebih baik daripada pemimpin-pemimpin sebelumnya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pagghun kaulâ bân panjhennengngan ra'yat nè sè ngarasaè, Ma'. Dhâggi' sè menilai kinerja daripada pemimpin kita kaulâ bân panjhennengngan, ghi kaulâ bân panjhennengngan ra'yat nèka. Dhâddhi kemma nyaman bân sè sabellunna, kemma nyaman bân sè sabellunna polè, kemma nyaman bân sè sabellunna polè. Nèka kita kaulâ bân panjhennengngan ra'yat sè bisa menilai atas semuanya nèka. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' rèng acaca kaadilan pagghun dâpa' dâ' enna' pagghun. Jhâ' lakar lalafal la nè. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon adil ka sesama, kaulâ bân panjhennengngan èparènta sareng Allah untuk adil ka sesama, selain adil kepada Allah bân ka abâ'na dhibi', adil dâ' ka sesama, jhâ' cè-rocè ka orèng. Jhâ' cè-rocè. Jhâ' khianat. Torè justru abâ' aparèngè manfaat, aparèngè ghuna bânnya' ka rèng sè laèn. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jhâ' dhâddhi tokang dhâng-ghâdhângan orèng. Jhâ' co-ngocowan rèng laèn, jhâ' po-nèpo rèng laèn. Justru mon parlo abâ' andi' manfaat, manfaatta torè ghi-bâghi ka sè laèn. Nah, nèka lho. Manfaatta bâghi ka sè laèn. Pèghuna sè èpangghi neng dâlem abâ' sè nyata-nyata jhât panèka èridhoi Allah, bagikan kepada yang lain. Ghi sè mampu membagikan kalabân artana, bagikan artana sampèyan. Bagikan artana. Bagikan dhunnyana sampèyan. Jhâ' bi'-kadhibi'in dhunnya ghânèka. Jhâ' bi'-kadhibi'in dhunnya ghâpanèka. Nah, sè mon bermanfaat kalabân pangaonèngan sakadhâr abâ' andi' èlmo, manfaataghi, ajhârin orèng sè ta' tao aghâma, patao ka atoran aghâma. Orèng sè ta' teppa' ibadana, pateppa' ibadana. Nyalamettaghina kaulâ bân panjhennengngan ka rèng laèn sabellunna nyalamettaghi abâ' dhibi'. Wah, ator, Pak. Arè bagus, rè. Arè bagus, rè. Nyalamettaghina sampèyan ka orèng laèn sabellunna nyalamettaghi abâ' dhibi'. Nyalamettaghina sampèyan ka orèng laèn sabellunna nyalamettaghi abâ' dhibi'. Mon sakèrana nyambi salamet ka abâ' dhibi', gini. Ghi mon kèra-kèra ta' nyambi salamet ka abâ' dhibi', ma' torè ghâ-jâghâ bâ'-abâ' nèka dâ' remma abâ' sè bisa nyalamettaghi ka abâ' dhibi', tor dâri abâ' dhibi' sè bisa nyalamettaghi ka orèng laèn. Pokok sè penting abâ' napa ghi? ta' nyala ka sè laèn, ta' aghânggu ka sè laèn. Lebbi-lebbi ta' ararosak dâ' ka jhâlân pangabdhina rèng laèn. Ta' ararosak. Tongghâlla rèng maca Qur'an è masjid, ma'. Ta' sapadâ, ma'. Orèng maca Qur'an è masjid. Can dhibi'in maca Qur'an è masjid kan parlo otama. Lagi. Maca Qur'an è masjid. Ta' la bhâghus maca Qur'an, ya bhâghus ghi' neng è masjid. Apa polè bhârengngin niat iktikaf è masjid. Ya bhâghus-bhâghus la. Tapè mon aghânggu ka rèng asolat, ma', makè orèng la maca Qur'an è masjid, pagghun sala. Pagghun kalèro, pagghun. Maca Qur'an padâng kadhâdhâng è lem masjid. Maca Qur'an parata-rata è lem masjid. Mangkana nèka kaulâ pon la para' Ramadhanan nèka. Ramadhanan nèka kan biyasa bilâ lastarè tarawih kan tadarus. Bânnya' sè maos Al-Qur'an neng speaker-speaker ghi tolong. Ghi. Rassa'aghi ghâllu apa pentingnga kèra-kèra maso'aghi Al-Qur'an ka corongan. Dâ' nèka ghâllu. Nèka sarè ghâllu kadâ'. Sampèyan kodhu sapanèka, masjid, masjid, masjid. Sampèyan menyuarakan Al-Qur'an lèbât masjid nèka pentingnya apa? Mon èpangghi'i pentingnga, ya atorè. Mon ghun coma ro-nèro, jangan. Dhâggi' sabulân dhissa', masjid dhissa' atadarus, pas atadarus kèya. Maksodda maso'an ka speaker rowa, ro, maksodda. Kè mon tadarus sè kamma saos bhâghus terros, ma'. Nyaman rèng la tadarus. Justru Qur'an tadarus panèka sè palèng mapan. Berarti abâ' nemmo sala, nemmo sè mateppa'. Abâ' nemmo sala, nemmo sè mateppa'. Kan ini lho. Bhâghusân bân maca kadhibi'. Mangkana, tarètan sadhâjâ, kaulâ èpakon kèr-mèkkèr ghâllu para, ghi, jhâ' ampon la biyasa bân taon. Ya, biyasa bân taon itu kebiasaan baca polè itu, baca polè, difikirkan lagi, maksudnya. Dhâddhi, mon bâdâ masjid biyasa menyuarakan Al-Qur'an setiap lastarè tarawih, torè sarè kadâ'. Ya, takmir masjidnya dulu. Takmir masjid ditanya kadâ', "Napa pentingnga ghâllu?" Sanèka ghâllu. Pentingnga napa? Ya, syiar umpamana. Engkèn ghâllu. Syiar ini kan yang sè koca' syiar sesuatu yang benar yang disampaikan. Sanèka kan? Yang dikatakan syiar, nah, polè koca' syiar agama, koca' syiar Islam. Kan yang benar sè èsowara'aghi kan? Kan sè teppa' sè èsowara'aghi kan? Tetapi mon sè maca Al-Qur'an pot-lopot. Nah, kan kodhu pèkkèr ghâllu. Nah, pèkkèr ghâllu. Nèka jhâ' dâpa' pakor bânnya' kaulâ, ma'. Serrèng tapangghi. Jhâ' rèng bilâ bânnè tadarus, ma'. Istilana bânnè tadarus. Bânnya' è jit-masjid, bilâ bulân Ramadhanan, salastarèna tarawih pamaosan Al-Qur'an, kaulâ serrèng mangghi'i kadhibi'ân sè maca. Bhendher jhât èghilir. Bhendher jhât èghilir. Kèng laènna ca-kancana ro ju'-toju' è lowar ko' roko'an, nom-ngènoman kopi, ngènom lembur apa bân samacemma karèna buka'an ro. Neng è lowar masjid. Neng è ampèr masjid, kè. Sè maca neng kadhibi'ân è dâlem. Bâdâ sala sapa sè ngajhârna, bâdâ sala sapa sè mateppa'a. Sedangkan kasala'anna maso' ka corongan, maso' ka speaker. Jârèya syiar. Jârèya syiar. Mon parlo bisa-bisa, bisa-bisa. Ca'èpon dhâbuna ghuru kaulâ dhimèn. Mon bâ'na, Cong, ngèdingngaghi rèng maca Qur'an maso' ka speaker, ètemmo sala, pas tadâ' sè manglo, wajib ka bâ'na, Cong, entar ka sè maca jârèya pateppa'è, kowa. Bu. Èngghi mon ma'-semma', ma', mon jhâu. Èngghi sanoghân, èngghi sanoghân, dâ' mon lakar abâ' mangkèn nogghâ umpamana sè ta' entar dâ' remma, sè entar dâ' remma. Kan ngene lho. Dhâddhi solusi terbaik, mon can kaulâ, solusi terbaik untuk Ramadan yang akan datang, bagi masjid-masjid yang biasa menyuarakan Al-Qur'an, bentuklah dengan tadarus. Iya, bentuklah tadarus. Jadi kumpul bersama sampai satu juz mau dibaca Quran di saat itu, kumpul bersama. Dhâddhi èghilir nè. Macana èghilir, sè bâdâ seddi'ân nèka nètènè, mè' bâdâ sè sala. Bâca'anna mè' lanjhâng ghâllu, bâca'anna bâdâ sè pandâ', bâdâ sè, ya, sè ta' tajwid lah. Bisa saling pateppa' entar satu sama lain. Nah, nèka sè mapan. Nèka sè mapan. Maka berpikirlah polè, sè mon ghun masjid ghun coma mau menyuarakan masjid kalabân Al-Qur'an, ghun parlona syiar, arapa ngala' kaset? Mon ngala' kaset, arapa? Ngala' kaset Al-Qur'an? Jhâ' orèng di luar ta' ngèdingngaghi kèya, ma' ngèding kèng ta' ngèdingngaghi. Orèng ngèdingngaghi Al-Qur'an, sowara Al-Qur'an neng speaker-speaker, bilâ Ramadhanan, orèng ghun ngèding, tapè ta' ngèdingngaghi. Buktèna jhâ' ta' ngèdingngaghi bânnya' sè sala. Macana orèng sè maos Al-Qur'an nèka, ta' èteggor bân sè ngèding. Kan berarti kèng ta' ngèdingngaghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sakalèan aghi', ya, pangarep dhâri jhâlân sè bhâghus rèya. Dhi pangarep dhâri jhâlân sè bhâghus. Dhâddhi jhât masjid, jhât masjid, jhât masjid, jhât masjid, sè biyasa menyuarakan Al-Qur'an setiap Ramadan setelah salat tarawih, usahakan napa? Sabisa-bisana speaker ta' osa rèng-nyarèng polè. Nèka. Karena maca Al-Qur'an mon aganggu ka orèng sè songkan, ma'. Aganggu ka orèng sè istirahat, ma'. Panèka maka maca Al-Qur'an rosakèyan, rubba talil Qur'an wal Qur'anu yal'anu. Bânnya' rèng maca Qur'an, ternyata Qur'an nèka alaknat ka sè maca. Nyo'onnaghi jhâu dhâri rahmatta Allah ka sè maca. Ma' bisa, ya mon aganggu. Pas jhâ' lem-malem mon ambu. Kadhâng kol satengnga, kol 12 ghi', "Innalladzina amanu wa amilus shalihat." Pokokna mon lèbât dhâri pokol 10, la pas kènè'è speaker. Mon ghi' maca Qur'an èpanyono'a ka speaker, la kènè'è speaker. Atau pas patè'è sakalè maca è bâbâ. Kèng pas korang ghânjhârân napa? Encan sapa? Oh, mon bulân Ramadan mon ta' maca Qur'an maso' ka speaker korang ghânjhârânna, encan sapa? Mala-malahan sè maso' ka speaker sè ngorangè ghânjhârân. Mon aganggu. Nah. Bânnya' tantanganna, ma'. Bilâ maso' ka corongan, bânnya' tantanganna. Mangkana ghulâ dhibi' asowara ka speaker setiap pagi, ghulâ jhâ' nyo'on sapora. Nyo'on sapora, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Terutama ka sè bur-lebur ka mano'. Mon aganggu, nyo'on sapora. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, èpaènga'a polè dhâggi'. Dhing la ra'-para' Ramadan, èpaènga'a polè. Khususnya masjid-masjid bân musholla-musholla yang biasa menyuarakan Al-Qur'an di setiap bulan Ramadan, kèr-pèkkèr molaè mangkèn. Siap untuk tadarusul Qur'an atau tidak? Kalau tidak, jangan sekalian. Kecuali jhât sè maca ahlil Qur'an. Mon lakar sè maca nèka ahlil Qur'an, ma', jhât tajwidnya nèka bagus, tajwidnya nèka baik. Èng kadhâng na'-kana' sè dhâggi' jhâ' ajhâr, wah. Sè maca, adâ' sang-salengsong ta' temmo ghâro'na bâ' pamaca'na. Pas tadâ' sè mateppa', tadâ' sè mamala. Nèka dhusa kabbhi dhâggi' sekitar nèka, Pak. Dimolaè mangkèn tolong direncanakan untuk takmir-takmir masjid direncanakan, terutama dhâri kaulâ nèka, khusussa dâ' ka Masjid Korma Bahadur. Dâ' ka Masjid Korma Bahadur, masjid sè mon punya komunitas remaja masjid dhâri masjid nèka, sè ampon la sebanyak 15 masjid. Kaulâ mènta sopajâ neng bulân Ramadan, jika mau menyuarakan Al-Qur'an setelah sholat tarawih, tolong bentuklah tadarusul Qur'an. Bentuk tadarusul Qur'an. Mon ka sè laèn ta' ro'-noro' ghun coma maènga' kaulâ. Coma ka sè jhâ' lakar nyata-nyata. Napa? Ya, anggaplah diawasi kaulâ dhâri Korma Bahadur nèka, komunitas remaja Masjid Bahadur nèka, dhâri sè ampon la bânnya' sekitar 15 masjid, kaulâ berharap sopajâ, mon mau menyuarakan, mon maca Qur'an melalui pengeras suara atau speaker, saamponna lastarè tarawih, torong bentuk tadarus, jhâ' pamaca bi'-kadhibi'. Ya, minimal la kalèma orèng atau sanapa orèng, sè penting Di antarana nèka dhâggi' bâdâ sè mateppa' è antarana mangghi'i kasala'an bân kakalèrowan. Moghâ-moghâ dhâddhi manfaat tor barokah. Nèka ghun coma sakelumit dhâri sè èsampayaghi, kita harus adil ka abâ' dhibi'. Nèka sebagian daripada conto-conto yang kodhu èjhâlânnaghi kaulâ bân panjhennengngan katèmbhâng apa dhân kaulâ bisa bersikap adil kepada diri kita sendiri. Lebih-lebih dâ' ka orèng laèn, lebih-lebih dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ dhâddhi manfaat, moghâ-moghâ dhâddhi barokah. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak, wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sakadinto bisaos, moghâ-moghâ dhâddhi manfaat, moghâ-moghâ dhâddhi barokah. Yuk, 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 ketemu lagi besok. Motor-motor salèng adu'aaghi, ma' padâ parèngnga sehat barokah, lanjhâng omor barokah, sè songkan parèngana dhuli sehat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngallè, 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 ngallè. Mèreng, mèreng. Pèlèman, pèlèman sadhâjâ. Ya, pinda sadhâjâ.